Let's practice English conversation. 第1章、私の好きな季節。Chapter 1 My Favorite Season. 私の好きな季節は春です。My favorite season is spring. 春は暖かく、でも暑くはありません。In spring, the weather is warm but not hot. 木々や花が咲き始めます。Trees and flowers start to bling. 私は公園で桜を見るのが好きです。I like seeing cherry blossoms in the park. 春の公園はとてもきれいです。The park looks very beautiful in spring. よく散歩に行きます。I often go for walks there. 春には家族とピクニックをするのも好きです。In spring, I also like to have picnics with my family. サンドイッチや果物を持っていきます。We bring sandwiches and fruit. 鳥がさえずり、太陽の下でくつろぎます。Birds sing, and we relax under the sun. たこ揚げをすることもあります。Sometimes, we fly a kite. 春はアウトドアスポーツに適した季節です。Spring is a good time for outdoor sports. 私は友達とサッカーをします。I play soccer with my friends. 家の近くの原っぱで遊びます。We play in a field near my house. 春は私を楽しく元気にしてくれます。Spring makes me feel happy and energetic. 素晴らしい季節です。It is a wonderful season. 第2章、仕事での1日。Chapter 2 The Day at Work. 私は都会のオフィスで働いています。I work in an office in the city. 私のオフィスは10階です。My office is on the 10th floor. デスクは窓際です。I have a desk near the window. 私のデスクからは街が見えます。I can see the city from my desk. 同僚は親切でフレンドリーです。My colleagues are friendly and helpful. 私たちは様々なプロジェクトに取り組んでいます。We work on different projects. ミーティングをすることもあります。Sometimes we have meetings. アイデアや計画について話し合います。We discuss ideas and plans. お昼にはランチをとります。I take a break for lunch at noon. 仕事が終わると、疲れているけれど幸せな気分になります。After work, I feel tired but happy. 仕事も同僚たちも楽しいです。I enjoy my job and my coworkers. 第3章、祖父母の家。Chapter 3 My Grandparents' House. 私の祖父母は小さな町に住んでいます。My grandparents live in a small town. 祖父母の家は古いけれど、とても居心地がいいです。Their house is old but very cozy. 大きな庭があり、たくさんの花が咲いています。It has a big garden with many flowers. 祖父はガーデニングが好きです。My grandfather likes gardening. 祖母は美味しい料理を作ります。My grandmother cooks delicious meals. 家はいつも焼きたてのパンの香りがします。Their house always smells like fresh bread. 私は休日に家を訪ねます。I visit them during holidays. 田舎に散歩に行きます。We go for walks in the countryside. 昔話を聞かせてくれます。They tell me stories about the past. 夜は一緒に古い映画を見ます。At night, we watch old movies together. 彼らの家にはたくさんのアルバムがあります。
Their house has many photo albums. 写真を見たり、話を聞いたりします。We look at pictures and they tell me stories. 私は祖父母とその家が大好きです。I love my grandparents and their house. 第4章、冬のワンダーランド。Chapter 4 Winter Wonderland. 冬は不思議な季節です。Winter is a magical season. 地面は雪で覆われています。The ground is covered with snow. 私は暖かいコートを着て、マフラーをして、手袋をします。I wear a warm coat, a scarf, and gloves. 友達と雪合戦をします。My friends and I have snowball fights. 公園で雪だるまを作ったりします。We build snowmen in the park. 雪に覆われた木々が美しく見えます。The trees look beautiful covered in snow. ホットチョコレートを飲んで暖を取ります。We drink hot chocolate to stay warm. アイススケートをすることもあります。Sometimes we go ice skating. 冷たい空気が頬を赤く染めます。The cold air makes my cheeks red. 冬の夜は長くて静かです。Winter nights are long and quiet. 暖炉のそばで本を読むのが好きです。I like reading books by the fireplace. 冬には特別な魅力があります。Winter has a special charm. 第5章、動物園への旅。Chapter 5 A Trip to the Zoo. 先週末、私は動物園に行きました。Last weekend, I went to the zoo. 動物園は広くて、たくさんの動物がいます。The zoo is large with many animals. ライオン、ゾウ、猿を見ました。I saw lions, elephants, and monkeys. 猿は面白くて、遊び好きでした。The monkeys were funny and playful. ペンギンが泳ぐのを見ました。I watched the penguins swim. スーツを着ているように見えました。They looked like they were wearing suits. 大きくてカラフルなオウムがいました。There was a big, colorful parrot. オウムは少し言葉を話すことができました。It could say a few words. 私はいろいろな動物について学びました。I learned about different animals. 動物園の飼育員が餌をあげたり、世話をしています。The zookeepers feed and take care of them. 私たちはキリンの近くで昼食を食べました。We ate lunch near the giraffes. 動物園を訪れるのは、とてもエキサイティングな体験でした。Visiting the zoo was an exciting experience. 第6章、お菓子作りを学ぶ。Chapter 6 Learning to Bake. 母が私にお菓子作りを教えてくれました。My mom is teaching me to bake. クッキーとケーキから始めました。We started with cookies and cakes. お菓子作りは楽しいけれど、忍耐が必要です。Baking is fun but requires patience. すべての材料を慎重に測ります。We measure all the ingredients carefully. お菓子作りをすると、キッチンからいい香りがします。The kitchen smells wonderful when we bake. ケーキをフロスティングでデコレーションするのが好きです。I like decorating the cakes with frosting. 私のお気に入りはチョコレートチップクッキーです。My favorite is chocolate chip cookies. 友達の分も焼きます。We bake some for my friends too. いつも美味しいと言ってくれます。They always say the cookies are delicious. 母とのお菓子作りは特別な時間です。
Baking with my mom is a special time. 母からたくさんのことを学んでいます。I am learning a lot from her. 第7章、雨の日。Chapter 7, A Rainy Day. 昨日は雨の一日でした。Yesterday was a rainy day. 空は灰色で寒かったです。The sky was gray and it was cold. 私は家の中で雨を眺めていました。I stayed inside and watched the rain. 雨の音はリラックスさせてくれます。The sound of rain is relaxing. 私はお気に入りの本を読みました。I read my favorite book. 愛猫は私の隣で寝ていました。My cat slept next to me. 雨の日は温かいスープがぴったりです。Rainy days are perfect for hot soup. 父が美味しい野菜スープを作ってくれました。My dad made a tasty vegetable soup. 夜はボードゲームで遊びました。We played board games in the evening. 雨の日の平和な感じが好きです。I like the peaceful feeling of rainy days. 静かで落ち着きます。They are quiet and calm. 第8章、映画に行く。Chapter 8, Going to the Movies. 昨日の夜、映画を見に行きました。Last night, I went to the movies. 友達と一緒に行きました。I went with my friends. 新しいアドベンチャー映画を見ました。We saw a new adventure movie. 映画館は大きくて混んでいました。The movie theater was big and crowded. 私たちはポップコーンと飲み物を買いました。We bought popcorn and drinks. 映画はエキサイティングで楽しかったです。The movie was exciting and fun. たくさんの特殊効果がありました。There were many special effects. 映画の後、私たちは好きな部分について話しました。After the movie, we talked about our favorite parts. 私たちは皆、映画をとても楽しみました。We all enjoyed the movie a lot. 映画に行くのは、リラックスするのにとてもいい方法です。Going to the movies is a great way to relax. 第9章、私の日課。Chapter 9, My Daily Routine. 私は毎朝6時半に起床します。Every morning, I wake up at 6:30 a.m. まず、ストレッチをして水を飲みます。The first thing I do is stretch and drink water. それから公園でジョギング。Then, I go for a jog in the park. ジョギングをすると、目が覚めて元気になるんです。Jogging helps me wake up and feel energized. ジョギングが終わったら、シャワーを浴びて服を着ます。After jogging, I take a shower and get dressed. 朝食はオートミールとフルーツです。For breakfast, I eat oatmeal and fruit. 緑茶も飲みます。I also drink a cup of green tea. 朝8時に出社します。I leave for work at 8 a.m. 職場ではメールをチェックし、自分の仕事を始めます。At work, I check my emails and start my tasks. お昼は同僚とランチを食べます。I have lunch with my colleagues at noon. オフィスのカフェテリアで食べます。We usually eat in the office cafeteria. 午後はミーティングをしたり、仕事を続けたりします。In the afternoon, I have meetings or continue my work. 午後5時半に仕事を終えて家に帰ります。I finish work at 5:30 p.m. and head home. 夕方には夕食を作り、リラックスします。In the evening, I cook dinner and relax.
本を読んだり、映画を見たりすることもあります。Sometimes I read a book or watch a movie. 寝るのは午後10時頃です。I go to bed around 10 p.m. このルーティーンによって、私は整理整頓と生産性を保っています。This routine keeps me organized and productive. 第10章、サッカー。Chapter 10 Playing Soccer. 毎週土曜日はサッカーをしています。I play soccer every Saturday. 地元のチームに所属しています。I am part of a local team. 家の近くのグラウンドで練習しています。We practice in a field near my house. サッカーは楽しくてアクティブなスポーツです。Soccer is a fun and active sport. 試合中はたくさん走ります。We run a lot during the game. サッカーではチームワークが大切です。Teamwork is important in soccer. コーチは新しいテクニックを教えてくれます。Our coach teaches us mere techniques. 他のチームとの試合もあります。We have matches against other teams. 勝つことはエキサイティングですが、良いプレーをすることはもっと大切です。Winning is exciting, but playing well is more important. サッカーは大好きなスポーツです。Soccer is my favorite sport. 第11章、私の好きな本。Chapter 11 My favorite book. 大好きな本があります。I have a favorite book. 冒険と友情の物語です。It's a story about adventure and friendship. 主人公は勇敢で親切。The main character is brave and kind. 彼はいろいろなところを旅します。He travels to different places. 旅の途中で新しい友達に出会います。He meets new friends on his journey. 彼らは一緒に多くの困難に立ち向かいます。They face many challenges together. エキサイティングで面白いところもあります。The book has exciting and funny parts. 寝る前に読むのが好きです。I like to read it before bed. 素敵な場所を想像させてくれるからです。It makes me imagine wonderful places. 読むたびに新しい発見があります。Every time I read it, I discover something new. この本は私に勇気を与えてくれます。This book inspires me to be brave. 第12章、街での一日。Chapter 12 A Day in the City. 先週、私は街を訪れました。Last week, I visited the city. 街は賑やかで、人でいっぱいです。The city is busy and full of people. 高いビルが立ち並び、人通りも多いです。There are tall buildings and busy streets. たくさんのお店やレストランを見ました。I saw many shops and restaurants. 有名な美術館にも行きました。I visited a famous museum. その博物館には興味深い芸術や歴史がありました。The museum had interesting art and history. カフェでランチを食べました。I ate lunch at a cafe. 食べ物は美味しかったです。The food was delicious. 公園ではミュージシャンが演奏していました。In the park, musicians were playing. この街には見どころがたくさんあります。The city has many things to see and do. 私はこの街での一日を楽しみました。I enjoyed my day in the city. 第13章、新しい言語を学ぶ。Chapter 13 Learning a New Language.
私は新しい言語を学んでいます。I am learning a new language. 難しいけれど、ワクワクします。It is challenging but exciting. 毎日、話したり書いたりする練習をしています。I practice speaking and writing every day. 新しい言語の音楽を聴きます。I listen to music in the new language. 映画を見るのも役に立ちます。Watching movies helps me too. 時々間違えます。Sometimes I make mistakes. でも上達しています。But I am getting better. その言語を話す友達に会います。I meet friends who speak this language. 私たちは話し、彼らは私が学ぶのを助けてくれます。We talk and they help me learn. 新しい言語を学ぶことは新しい扉を開きます。Learning a new language opens new doors. 私は学び、上達することに喜びを感じています。I am happy to learn and improve. 第14章、初めてのキャンプ。Chapter 14, My First Camping Trip. 初めてキャンプに行きました。I went camping for the first time. 森の中にテントを張りました。We set up a tent in the woods. 森は静かで美しかったです。The woods were quiet and beautiful. 火を起こし、夕食を作りました。We made a fire and cooked dinner. 夜にはお話をしました。At night, we told stories. 空にはたくさんの星が見えました。I saw so many stars in the sky. テントで寝るのは初めての経験でした。Sleeping in a tent was a new experience. 朝には鹿を見ました。In the morning, we saw deer. キャンプは楽しいし、冒険的です。Camping is fun and adventurous. またキャンプに行きたいです。I want to go camping again. 第15章、夢の仕事。Chapter 15, My Dream Job. 大きくなったら、お医者さんになりたいです。When I grow up, I want to be a doctor. 医者は人を助け、命を救う仕事です。Doctors help people and save lives. 人々を健康で幸せにしたいです。I want to make people healthy and happy. たくさん勉強する必要があることは分かっています。I know I need to study a lot. 科学と生物学は私にとって興味深いものです。Science and biology are interesting to me. 有名なお医者さんの本も読みます。I read books about famous doctors. 一生懸命働こうという気持ちになります。They inspire me to work hard. 医師になることは大きな責任です。Being a doctor is a big responsibility. しかし、私は学び、人々を助ける準備ができています。But I am ready to learn and help people. それが私の夢の仕事です。That's my dream job. 第16章、私の町の雨の日。Chapter 16, A Rainy Day in My City. 私の町はよく雨が降ります。It rains a lot in my city. 雨が降ると、町はいつもと違って見えます。The streets look different when it rains. 人々は傘を差し、レインコートを着ます。People carry umbrellas and wear raincoats. 雨の音は心を落ち着かせます。The sound of rain is calming. 雨は街を穏やかにします。Rain makes the city feel peaceful. 雨上がりはすべてが新鮮に見えます。After the rain, everything looks fresh.
虹が見えることもあります。Sometimes we see rainbows. 雨の日は読書をしたり、リラックスするのに適しています。Rainy days are good for reading and relaxing. 私は窓から雨を眺めるのが好きです。I like to watch the rain from my window. 私の街は雨でも美しいです。My city is beautiful, even in the rain. 第17章、農場を訪ねて。Chapter 17, Visiting a Farm. 私は家族とある農場を訪れました。I visited a farm with my family. その農場には牛、鶏、羊がいました。The farm had cows, chickens, and sheep. 私たちは動物に餌をあげたり、撫でたりしました。We fed the animals and petted them. 農場主は私たちを案内してくれました。The farmer showed us around. 食べ物がどのように育つかを学びました。We learned how fruit is grown. 新鮮な野菜を収穫しました。We picked fresh vegetables. 空気は新鮮できれいでした。The air was fresh and clean. 広々とした畑を見るのが好きでした。I liked seeing the open fields. 農場を訪れたのはいい経験でした。Visiting a farm was a great experience. 自然に感謝するようになりました。It made me appreciate nature more. 第18章、私の科学プロジェクト。Chapter 18, My Science Project. 私は科学プロジェクトに取り組んでいます。I am working on a science project. 植物とその成長についてです。It's about plants and how they grow. 鉢に種を植えました。I planted seeds in a pot. 毎日、水をやりながら観察しています。Every day, I water them and watch. 光合成について学んでいます。I am learning about photosynthesis. 私のプロジェクトは楽しくて勉強になります。My project is fun and educational. 成長がわかるように写真を撮ります。I take pictures to show the growth. クラスで発表します。I will present it to my class. プロジェクトをすることで理解が深まります。Doing projects helps me understand better. 科学は面白く、驚きに満ちています。Science is interesting and full of surprises. 第19章、家族でバーベキュー。Chapter 19, A Family Barbecue. 先週末、家族でバーベキューをしました。Last weekend, we had a family barbecue. ハンバーガーとホットドッグを焼きました。We grilled burgers and hot dogs. 家族や親戚も来てくれました。My family and relatives came over. 私たちは一緒に食べ、話し、笑いました。We ate, talked, and laughed together. おじがギターを弾いてくれました。My uncle played the guitar. 私たちは歌を歌い、音楽を楽しみました。We sang songs and enjoyed the music. 晴れて暖かい日でした。It was a sunny and warm day. バーベキューは楽しい家族の集まりです。Barbecues of fun family gatherings. 私は家族と過ごす時間が大好きです。I love spending time with my family. 完璧な一日でした。It was a perfect day. 第20章、図書館へ行く。Chapter 20, Going to the Library. 私は毎週土曜日に図書館に行きます。I go to the library every Saturday.
図書館は静かで、本がたくさんあります。The library is quiet and full of books. 私は歴史や科学の本を読むのが好きです。I like to read about history and science. 漫画や小説もあります。The library also has comics and novels. 学校で勉強することもあります。Sometimes I study there for school. 図書館員は親切で優しいです。Librarians are helpful and kind. いい本を勧めてくれます。They recommend good books to read. 図書館は平和な場所です。The library is a peaceful place. 訪れるたびに新しいことを学べます。I learn new things every time I visit. 大好きな場所の一つです。It's one of my favorite places. 第21章、ビーチでの一日。Chapter 21, A Day at the Beach. 夏のビーチは大好き。I love going to the beach in summer. 太陽は明るく、空は青いです。The sun is bright and the sky is blue. 私は家族と一緒に行きます。I go there with my family. 大きな傘とピクニックバスケットを持ってね。We bring a big umbrella and a picnic basket. 私は砂のお城を作るのが好きです。I like building sand castles. 妹は貝殻を集めるのが大好きです。My sister loves collecting shells. 海は冷たくて爽やかです。The sea is cool and refreshing. 私たちは泳いだり、波打ち際で遊んだりします。We swim and play in the waves. イルカを見ることもあります。Sometimes we see dolphins. 午後はサンドイッチとフルーツを食べます。In the afternoon, we eat sandwiches and fruit. ビーチの夕日はとても綺麗です。The sunset at the beach is beautiful. 暗くなるまでいます。We stay until it gets dark. ビーチは私の夏のお気に入りの場所です。The beach is my favorite place in summer. 第22章、親友。Chapter 22, My Best Friend. 私の親友の名前はアレックスです。My best friend's name is Alex. 幼稚園で出会いました。We met in kindergarten. アレックスは髪が短くてカールしていて、笑顔が素敵です。Alex has short, curly hair and a big smile. 私たちは同じ学校に通っています。We go to the same school. 私たちは公園で自転車に乗るのが好きです。We like to ride bikes in the park. アレックスは面白くて、いつも私を笑わせてくれます。Alex is funny and always makes me laugh. テストのために一緒に勉強します。We study together for tests. 時々ビデオゲームもします。Sometimes we play video games. アレックスはサッカーが得意です。Alex is good at soccer. 私はバスケットボールが好きですが、両方やります。I prefer basketball, but we play both. お昼はお菓子を分け合います。We share our snacks at lunch. アレックスはとても親切で忠実な友達です。Alex is a very kind and loyal friend. アレックスのような友達がいて、私は幸せです。I am lucky to have a friend like Alex. 第23章、隣人の庭。Chapter 23, My Neighbor's Garden. 私の隣人はガーデニングが大好きです。My neighbor loves gardening. 彼は美しい庭を持っています。He has a beautiful garden.
花、野菜、ハーブがあります。There are flowers, vegetables, and herbs. 何時間もかけて手入れをしています。She spends hours taking care of it. トマトの植え方も教えてくれました。He taught me how to plant tomatoes. 時々、新鮮な野菜をくれます。Sometimes he gives us fresh vegetables. 彼の庭は小さな楽園のようです。His garden is like a small paradise. 私は彼と植物について話すのが好きです。I enjoy talking to him about plants. ガーデニングは彼に喜びと安らぎをもたらします。Gardening brings him joy and peace. 私は彼の献身と自然への愛を称賛します。I admire his dedication and love for nature. 第24章、定年退職の計画。Chapter 24, Retirement Plans. 私の叔父は最近退職しました。My uncle recently retired. 彼は35年間教師でした。She was a teacher for 35 years. 今は自由な時間があります。Now, she has more free time. 彼は旅行が好きで、新しい場所を見るのが好きです。She likes to travel and see new places. 釣りや絵を描くのも好きです。She also enjoys fishing and painting. 定年退職後は趣味の時間を持つことができます。Retirement gives him time for hobbies. 彼は頻繁に私たちを訪ねてくれます。She visits us more often. 旅の話をしてくれます。She tells us stories of his travels. 定年退職は彼の人生の新しい章です。Retirement is a new chapter in his life. 彼は新しい興味や活動を探求しています。He is exploring new interests and activities. 第25章、健康でいること。Chapter 25, Staying Healthy. 健康でいることは私にとって重要です。Staying healthy is important to me. 健康的な食べ物を食べるようにしています。I try to eat healthy foods. 果物、野菜、穀物は良いですね。Fruits, vegetables, and grains are good. 私は週に3回運動をします。I exercise 3 times a week. 公園でジョギングするのが好きです。I like jogging in the park. 泳ぐこともあります。Sometimes I go swimming. 十分な睡眠をとることも大切です。Getting enough sleep is also important. 健康だと気分もいいです。I feel better when I am healthy. 水もたくさん飲みます。I also drink a lot of water. 健康でいることは私を幸せにし、活動的にしてくれます。Staying healthy makes me happy and active. 第26章、子供の学校。Chapter 26, My Children's School. 私の子供たちは地元の学校に通っています。My children go to a local school. そこで学び、遊びます。They learn and play there. 学校には大きな運動場があります。The school has a big playground. 学校には友達もたくさんいます。They have many friends at school. 算数、理科、美術を勉強しています。They study math, science, and art. 先生たちは親切で辛抱強いです。Their teachers are kind and patient. 学校の行事で他の保護者に会います。I meet other parents at school events. 子供の成長について話します。
we talk about our children's progress. 学校は私たちのコミュニティの大きな一部です。The school is a big part of our community. 子供たちが学校を気に入ってくれて嬉しいです。I am happy my children like their school. 第27章、レストランでの忙しい一日。Chapter 27, A busy day at the restaurant. 私はレストランで働いています。I work at a restaurant. そこは忙しく活気のある場所です。It's a busy and lively place. 私はシェフで、たくさんの料理を作ります。I am a chef, and I cook many dishes. 厨房は暑くてうるさいです。The kitchen is hot and noisy. たくさんのお客さんのために料理を作ります。We prepare food for many customers. お客さんはパスタやピザが好きです。They like our pasta and pizza. お客さんが喜んでくれると私も嬉しいです。When customers are happy, I am happy. 仕事が終わるととても疲れます。After work, I am very tired. でも、料理と仕事が大好きです。But I love cooking and my job. 第28章、新しい人との出会い。Chapter 28, Meeting New People. 私は新しい人に会うのが好きです。I like meeting new people. どんな人にもユニークなストーリーがあります。Every person has a unique story. 仕事やイベントで新しい人と出会います。I meet new people at work and events. 彼らと話すのは面白いです。Talking to them is interesting. 異なる文化や考え方を学ぶことができます。I learn about different cultures and ideas. 時には友達になることもあります。Sometimes we become friends. 新しい人との出会いは刺激的です。Meeting new people can be exciting. 世界観が広がります。It broadens my view of the world. 新しいつながりを作るのは楽しい。I enjoy making new connections. 第29章、医者を訪ねて。Chapter 29, A Visit to the Doctor. 昨日、お医者さんを訪ねました。Yesterday, I visited the doctor. 定期健康診断です。I had a regular health checkup. 先生は親切でプロフェッショナル。The doctor was kind and professional. 心臓と血圧をチェックしてくれました。He checked my heart and blood pressure. 私は健康です。He said that I am healthy. もっと野菜を食べるようにとアドバイスされました。She advised me to eat more vegetables. 定期検診は大切です。Regular checkups are important. 私の健康維持に役立っています。They help keep me healthy. 良い医療に感謝しています。I am grateful for good health care. 第30章、妹の新しい仕事。Chapter 30, My Sister's New Job. 妹が新しい仕事に就きました。My sister got a new job. グラフィックデザイナーです。She is now a graphic designer. ウェブサイトや広告のデザインを手掛けています。She creates designs for websites and ads. 彼女はとてもクリエイティブで才能があります。She is very creative and talented. 彼女の仕事はやりがいがあります。Her job is challenging but rewarding. 彼女はデザイナーのチームと一緒に働いています。She works with a team of designers. アイデアを共有し、
お互いに刺激し合っています。They share ideas and inspire each other. 彼女は新しい仕事に満足しています。She is happy with her new job. 私は彼女の功績を誇りに思います。I am proud of her achievements. 第31章、孫との週末。Chapter 31, A Weekend with Grandchildren. 先週末、孫たちが遊びに来ました。Last weekend, my grandchildren visited. 元気で笑いの絶えない孫たち。They are energetic and full of laughter. 私たちはゲームをしたり、本を読んだりしました。We played games and read books. 私はクッキーを焼いてあげました。I baked cookies for them. 公園に行って遊びました。We went to the park to play. 孫たちはブランコやスライディングが大好き。They love swinging and sliding. 子供たちが喜んでいるのを見ると、私も嬉しくなります。Seeing them happy makes me joyful. 子供たちは学校のことや友達のことを話してくれます。They tell me about school and friends. 彼らと過ごす時間は貴重です。Spending time with them is precious. 第32章、私たち家族の休暇。Chapter 32, Our Family Vacation. 毎年、私の家族は休暇に出かけます。Every year, my family goes on a vacation. 毎回違う場所を選びます。We choose a different place each time. 今年は山に行きました。This year, we went to the mountains. 山は美しく、平和でした。The mountains were beautiful and peaceful. 私たちは小さな山小屋に泊まりました。We stayed in a small cabin. 日中はハイキングと探検。During the day, we hiked and explored. 滝や野生の動物を見ました。We saw waterfalls and wild animals. 夜は一緒に料理をしました。In the evenings, we cooked together. 火のそばに座って話をしました。We sat by the fire and talked. 夜は星が明るく澄んでいました。The stars were bright and clear at night. 忙しい日常からの解放でした。It was a break from our busy lives. ゲームをして、たくさん笑いました。We played games and laughed a lot. この休暇で、私たちはより親密になりました。This vacation brought us closer together. リラックスして自然を楽しむ時間でした。It was a time to relax and enjoy nature. 私は家族旅行のことをずっと忘れません。I will always remember our family trip. 第33章、私の新しい趣味、写真。Chapter 33, My New Hobby, Photography. 最近、新しい趣味を始めました。I recently started a new hobby, photography. カメラを買って写真を撮り始めました。I bought a camera and started taking pictures. 人、自然、街など、あらゆるものを撮っています。I take photos of everything, people, nature, and cities. 写真を撮ると、世界が違って見えます。Photography makes me see the world differently. 何気ないものに美しさを感じます。I look for beauty in ordinary things. 特別な瞬間を捉えるのが好きです。I enjoy capturing special moments. 日の出の写真を撮るために早起きすることもあります。Sometimes I wake up early for sunrise photos. 朝の光は柔らかくて美しいです。
The light in the morning is soft and beautiful. 夜の写真も好きです。I also like taking pictures at night. 街の明かりが幻想的な光景を作り出してくれます。The city lights create a magical scene. いろいろなテクニックを学んでいます。I am learning about different techniques. 写真はクリエイティブで充実しています。Photography is creative and fulfilling. 自分を表現する方法です。It's a way to express myself. 私は友人や家族と写真を共有しています。I share my photos with friends and family. 彼らは私を励まし、私の作品を評価してくれます。They encourage me and appreciate my work. 第34章、初めてのマラソン。Chapter 34, My First Marathon. 初マラソンのために何ヶ月も練習しました。I trained for months for my first marathon. マラソンを走ることは大きな挑戦でした。Running a marathon was a big challenge. 毎朝、数マイル走りました。Every morning, I ran several miles. 筋力トレーニングとヨガもしました。I also did strength training and yoga. 栄養と水分補給についても学びました。I learned about nutrition and hydration. トレーニングは大変でしたが、やりがいがありました。The training was hard but rewarding. マラソン当日は緊張しました。On the day of the marathon, I was nervous. レースは早朝にスタート。The race started early in the morning. 何千人ものランナーがいました。There were thousands of runners. 観客は私たちに声援を送ってくれました。The crowd cheered us on. 26.2 マイルを走るのは大変でした。Running 26.2 miles was tough. でも、一歩一歩進み続けました。But I kept going, step by step. フィニッシュラインを越えたときは、素晴らしい気分でした。Crossing the finish line was an amazing feeling. 自分の決意と努力を誇りに思いました。I was proud of my determination and hard work. マラソンを完走したことは大きな成果でした。Completing the marathon was a big achievement. 第35章、私の庭。Chapter 35, My Garden. 私の家の裏には小さな庭があります。I have a small garden behind my house. 私は野菜や花を育てています。I grow vegetables and flowers. ガーデニングはリラックスできるし、やりがいがあります。Gardening is relaxing and rewarding. 私の朝は庭で始まります。I start my mornings in the garden. 植物をチェックし、水をやります。I check the plants and water them. 植物が成長するのを見るのは楽しいです。I enjoy seeing the plants grow. 私はトマト、レタス、人参を育てています。I grow tomatoes, lettuce, and carrots. 花は彩りと美しさを添えてくれます。The flowers add color and beauty. ミツバチや蝶が庭を訪れます。Bees and butterflies visit my garden. 自然とのつながりを感じます。I feel connected to nature. 庭に座って読書をすることもあります。Sometimes, I sit in the garden and read. 私にとって安らぎの場所です。It's a peaceful place for me. 庭は私のオアシスです。My garden is my personal oasis. 喜びと満足感をもたらしてくれます。It brings me joy and satisfaction.
野菜は近所の人にお裾分けしています。I share the vegetables with my neighbors. 第36章、動物保護施設でのボランティア活動。Chapter 36 Volunteering at the Animal Shelter. 私は地元の動物保護施設でボランティアをしています。I volunteer at a local animal shelter. そのシェルターでは、ホームレスのペットを保護しています。The shelter helps homeless pets. 犬や猫、時にはウサギもいます。There are dogs, cats, and sometimes rabbits. 私は餌をやったり、掃除をしたりします。I help to feed and clean them. 一緒に遊んだり、愛情を与えたりもします。I also play with them and give them love. 動物たちは友好的で感謝しています。The animals are friendly and grateful. ボランティアをしていると幸せな気持ちになります。Volunteering there makes me happy. 家のない動物たちを見るのは悲しいことです。It's sad to see animals without homes. でも施設は安全な場所を提供してくれます。But the shelter provides a safe place. 私たちは動物たちが新しい家族を見つける手助けをしています。We help them find new families. 動物が引き取られるのを見るのは、やりがいのあることです。Seeing an animal get adopted is rewarding. 私はペットの世話について多くのことを学びました。I have learned a lot about caring for pets. この施設は私たちのコミュニティの重要な一部です。The shelter is an important part of our community. 思いやりと責任を教えてくれます。It teaches us compassion and responsibility. 施設でのボランティアは私の人生を変えました。Volunteering there has changed my life. 第37章、家族の再会。Chapter 37 A Family Reunion. 先月、家族の集まりがありました。Last month, we had a family reunion. 親戚がいろいろなところから集まりました。Relatives came from different places. 祖父母の家に集まりました。We met at my grandparents' house. たくさんの食べ物がある大きな集まりでした。It was a big gathering with lots of food. バーベキューをしたり、ゲームをしたりしました。We had a barbecue and played games. 何年も会っていなかったいとこたちにも会いました。I met cousins I hadn't seen in years. 話や思い出を分かち合いました。We shared stories and memories. 祖父母は子供の頃の話をしてくれました。Grandparents told us about their childhood. 一緒に写真をたくさん撮りました。We took many photos together. 夜はキャンプファイヤーをしました。In the evening, we had a campfire. 歌を歌い、マシュマロを焼きました。We sang songs and roasted marshmallows. 笑いと喜びに満ちた一日でした。It was a day full of laughter and joy. 家族の再会は絆を深めます。Family reunions strengthen our bonds. 愛にあふれた大家族に感謝しました。I felt grateful for my big, loving family. 忘れられない一日でした。It was a day to remember. 第38章、ダンスを習う。Chapter 38 Learning to Dance. ダンス教室に通い始めて3ヶ月です。I started dance classes 3 months ago. 私はずっとダンスを習いたかったんです。I always wanted to learn how to dance. クラスは楽しくてエネルギッシュです。The classes are fun and energetic. いろいろなスタイルのダンスを習います。
We learn different styles of dance. サルサとヒップホップが一番好きです。I enjoy salsa and hip hop the most. ダンスは健康維持に最適です。Dancing is a great way to stay fit. 自分を表現するのにも役立ちます。It also helps me express myself. 私のダンスの先生は刺激的で忍耐強いです。My dance teacher is inspiring and patient. 毎週、クラスが楽しみです。Every week, I look forward to my class. ダンスは私に自信を与えてくれます。Dancing has boosted my confidence. クラスで新しい友達に出会いました。I have met new friends in the class. お互いに練習し、助け合っています。We practice and help each other. コースの最後にはパフォーマンスがあります。At the end of the course, we will have a performance. 学んだことを披露するのが楽しみです。I am excited to show what I've learned. ダンスは私の情熱になりました。Dancing has become a passion of mine. 第39章、水族館へ。Chapter 39, A Visit to the Aquarium. 私は家族と水族館を訪れました。I visited the aquarium with my family. 水族館にはたくさんの海の生き物がいました。The aquarium had many different sea creatures. 色とりどりの魚、サメ、そしてクラゲ。We saw colorful fish, sharks, and jellyfish. クラゲは優雅に浮いていました。The jellyfish were floating gracefully. イルカのショーを見ました。We watched a dolphin show. イルカは賢くて遊び好きでした。The dolphins were smart and playful. 水中にはトンネルがありました。There was a tunnel under the water. その中を歩いていくと、頭上に魚が見えました。We walked through it and saw fish above us. まるで海の中にいるようでした。It felt like we were under the sea. 子供たちは驚き、興奮していました。My kids were amazed and excited. 子供たちは海洋生物について学びました。They learned about marine life. 水族館は勉強になりました。The aquarium was an educational experience. 海への感謝が深まりました。It made us appreciate the ocean more. 楽しくて思い出に残る一日でした。It was a fun and memorable day. 第40章、高校生活最初の日。Chapter 40, My First Day of High School. 高校に入学した最初の日は、ワクワクしました。My first day of high school was exciting. 学校は私が通っていた中学校よりも大きかったです。The school was bigger than my middle school. 少し緊張しましたが、楽しみでもありました。I was a little nervous, but also eager. 自分のクラスへの道を見つけました。I found my way to my classes. 新しい先生たちに会いました。I met my new teachers. 親切で知識も豊富そうでした。They seemed kind and knowledgeable. 新しい友達も数人できました。I made a few new friends. 一緒に昼食をとり、話をしました。We have lunch together and talked. 授業は興味深かったですが、やりがいのあるものでした。The classes were interesting but challenging. 放課後は美術部に入りました。I joined the art club after school. 高校は多くの機会を与えてくれます。High school offers many opportunities. もっと学ぶのが楽しみです。
I am looking forward to learning more. 私の人生の新しい章です。It's a new chapter in my life. それを最大限に活かしたいです。I want to make the most of it. 高校生活は冒険です。High school will be an adventure.